Busca el centro, viene Jordi Alba. Busca el centro, viene el centro, tapa el arquero. ¡Gol! De Barça, señores, de Railway. ¡Gol! ¿Qué marcó el árbitro? ¿Qué marcó? Gol, sí. Gol del Barça, señores. Va a buscar la pelota. El árbitro, esto no lo vi nunca, que el árbitro busque la pelota. Señoras y señores, gana el Barça 1-0. Mete Messi, Coutinho, centro de Jordi Alba. Rechazo en el camino de Moncayola, marca, golazo. ¡Gol! ¡Qué golazo de Griezmann! ¡Golazo del Barça! Del Barça, del Antoine de Griezmann! ¡Qué bomba! ¡Qué le tiró! ¡Qué bombazo! ¡Qué golazo! 43 minutos. Barcelona 2. Osasuna 0, Antoine Griezmann, una bomba tremenda para poner el 2-0, qué pedazo de gol. Había desconectado Barcelona después del gol de Railway. Había el 90% de cierto. El Tigre de Marsella le ganó al Nantes 3-1. Viene el Barça, buena pelota para Railway, la puntearon, le queda Griezmann. ¡Gol! Coutinho. ¡Gol! Del Barça, del Barça, del Barça. Griezmann para Coutinho que le da línea, señoras y señores. 12 minutos de este segundo tiempo, Barcelona 3, Osasuna 0. El tema es que es poco claro, ¿no? Viene Messi al arco, golazo. ¡Golazo del Barça! El rey del fútbol mundial de Leo Messi, lo estamos esperando, señores. Para despejar todo tipo de duda, no hace Messi. El cuarto en la liga, no hace Leo, 28 minutos. Barcelona 4, ahora sí, Osasuna 0. Lo hizo Messi. Señoras y señores, y una